O'n i wedi torri yng ngwddw mewn 3 vertebrae gwahanol. O'n i wedi torri yn eye socket yn llygad chwith, gwylod ymhenglog, liver laceration, lung contusion. Oedden nhw rili ddim wedi disgwyl i fi fyw trwy'r llawdriniaeth yna. Yn enw i Dyma a dyma'n hanes i am damwain nath newid y mywyd i. O'n i'n 17 oed, o'n i newydd basio prawf gyrru ac o'n i'n ail mlwyddyn o wneud yn lefel A. O'n i yn cael methu y car, gyda mam a dad i fynd am cyfweliad swydd o gennau jyst mewn gwesty lleol. Oedd hi wedi bod yn bwrw glaw lot. Dwi ddim yn cofio y tywydd, sgan i ddim co o'r diwrnod. Y peth diwethaf mam ddeithau, byd yn ofalus, mae'n lot o ddŵr ar y ffordd. Dwi'n gwybod mam aquaplanio, bydd yn ffain. Little did I know, fel o'n i'n gyrru adre, o'n i mond yn mynd tua 35-40 milltir yr awr. Dydw i ddim yn cofio, ond yn ôl yr llygad dyst oedd yn dreifio tu ôl i fi, hitio pwll mawr o ddŵr a colli control o'r car. A dyma'r car wedyn yn rowlio ac yn flipio'r awyr ac yn rowlio lawr fatha ceunant serth oedd ar ochr y cae. Rowlio drosodd a fi tu fewn yn gwisgo gregus. Oedd yr anafau, pen ag kind of internal organs yn ddifrifol iawn gennau. Yn ffodus iawn, arna rwy'n weld mod i wedi cael damwain. Oeddech chi'n gallu gweld y car o'r ffordd ac oedd hi'n noson dywyll. Mae'r ambulans yn cyrraedd. Dyma nhw a mounted rescue team yn tynnu fi allan o'r car ac yn sylweddoli'n fuan iawn bod gennau anafiadau difrifol. A dyma nhw'n ffonio am ambulance hofrennydd a digwydd bod oedd yna hofrennydd o Cornwall yn yr ardal. Oedd April Jones wedi mynd ar goll y diwrnod cyn i fi gael damwain. Hydref yr ail 2012. Dyma nhw'n gollwng troops i ffwrdd, dod yn syth at y galwad at y fi. Ac o'n i yn ysbyty Gwynedd o fewn 45 munud o gael yr actual damwain, sydd jyst yn anhygoel. O'n i wedi torri yng ngwddw mewn 3 vertebrae gwahanol. O'n i wedi torri yn eye socket yn llygad chwith, gwylod ymhenglog, liver laceration, lung contusion. Ddaru fi gael cardiac arrest, nhw resuscitatio fi. Nes i gael blood clots mawr yn top yn nwy goes. Fyswn ni siwr braidd wedi marw os fyswn yna ddarn o'r clot wedi torri'n rhydd. 5 diwrnod ar ôl y damwain wedyn nath yn small intestine ni kind of farw tu fewn i fi ar y teulu fi oedd dod i ddeud tath o fi achos oedden nhw rili ddim yn meddwl byswn ni byth yn byw trwy'r surgery yna. Ond y concern mwyaf oedd gen yr doctoriaid i gyd oedd yr anafiadau difrifol o'n i wedi cael un ymenydd fwy na dim byd achos bod yn ymenydd i wedi cael ei ysgwyd tu fewn ymhenglogi. Oedd wedi chwyddo lot ac o'na nunlle i'r chwydd expandio allan ni. Pan o'n i yn yr uned gofal dwys, y doctoriaid yn dweud bod o fatha cymryd 1 cam ymlaen, lle oedden nhw'n stabilisio fi a 3 cam yn ôl wedyn. Ond yn heulu yn ffrindiau fi, oedden nhw yn mynd trwy gymaint achos oedden nhw'n gwybod os fyswn ni yn byw neu'n marw ac hyd yn oes fyswn ni yn byw, oedden nhw'n gorfod paratoi hynny i'r ffaith byswn ni wrach mewn permanent vegetative state neu yn anabal, ddim yn gallu siarad, ddim yr un yn person ac o'n i cyn y ddamwain. O'n i wedi bod mewn coma am 2 wthnos a wedyn hyd yn oed bod fi wedi deffro am bedair wthnos wedyn dwi'm yn cofio dim byd. Pobl yn meddwl, coma, wedyn bod ti'n deffro, ti'n meddwl, lle dwi beth sydd wedi digwydd, achos dyna beth maen nhw'n ddangos ar ffilms. Ond o'n i wedi agor yn llygyd, o'n i sgwennu pethau lawr ac yn cyfathrebu mewn ffordd am 4 wthnos, ond dwi'm yn cofio dim. Oedd un o'r doctoriaid oedd yna un fatha consultant oedd yn really involved yn yn triniaeth ei a bod beth fel ag oedd o'n edrych oedd o'n really serious bod tro oedd o'n gweld mam a dad ac oedd o'n dweud I can't imagine what you're going through, it's terrible for you, hynna llall. A wedyn nath mam basio fo ar y coridor un diwrnod a nath o wenu arni am y tro gyntaf nath i feddwl ma' 'na obeth ma' 'na. Wrach mae yn troi cornel o ryw fath. Ond wedyn o'r pwynt lle nes i gychwyn cofio oedd just cael y teimlad yma o heddwch, o gariad ac o wybod mewn ffordd hollol ryfedd bod hyn wedi digwydd am reswm. O'n i'n 17 adeg y ddamwain yma. O'n i'n meddwl bod Duw, Cristnogaeth, crefydd, bod o amdan dilyn rheolau. O'n i ddim licio dilyn rheolau, o'n i eisiau gwneud be o'n i eisiau gwneud a byw tu ôl steering wheel bywyd yn hun lle a gwneud penderfyniadau fi'n hun heb o'r ffactorau dim byd arall i mewn. Ond wedyn, yr atgof cyntaf sgennau o ddeffro di teimlad o heddwch, o wybod
bod Duw yn yngharu fi, bod Duw efo fi a bod y gwirthiau yma, yr holl wirthiau wedi ddigwydd pan o'n i yn yr uned gofal dwys hefyd, jyst i'n cadw fi'n fyw, bod yna rhywbeth mwy, bod yna rym mwy. Dwi'n meddwl o'n i jyst mor hapus bod fi'n fyw am y misoedd y blynyddoedd oedd i ddod wedyn, o'n i jyst yn teimlo mor ddiolchgar am y rhodd o fywyd oedd gennau, o'n i wedi cael ail gyfle. Cyn y ddamwain, o'n i wedi meddwl gwneud meddygaeth ac o'n i'n trafod y peth efo doctor sy'n ffrindiau da iawn o'r teulu. A dyma fo'n troi rownd yn y diwedd ac yn dweud, wel, pwy er ti werthfawrogi pan o ti'n y gwelys fy ti? A nes i jyst meddwl, waw, ie. O'n i wrth y modd efo'n consultants, o'n i gweld nhw, dim ond unwaith y diwrnod os hynna, ond y nurses oedd yno, ochr yng ngwely fi, oedd yn ffrindiau efo fi, oedd yn dal yn llaw i pan o'n i'n crio, rhoi bedbath i fi achos bod fi'n gallu neud o i fi'n hun. So nath hynna dros newid y ffordd nes i edrych ar y peth. A wedyn nes i'r brifysgol wedyn yn 2015 i wneud gradd mewn nyrsio a wan dwi'n gweithio fel nyrs plant yn Ysbyty Gwynedd. Dwi wedi cyfarfod y paramedic ddaru dynnu fi allan o'r car yn noson yna yn yng ngwaith fatha nyrs. Oedd e just yn amazing cael dweud diolch. Dwi'n meddwl o gael profiad sydd jyst i newid bywyd mewn split second fel gwybod pa mor fregus ydi bywyd. I fi o'r persbectif Cristion o gredu bod Duw wedi achub fi, dwi'n meddwl y take-home message i fi ydi gnewch yn fwyaf o beth sgennach chi heddiw, rwan. Dydyn ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fory.